Hi, welcome to my channel, The Machine Learning Engineer. Today I will explain you how to create a multimodal chatbot Gemini, with Gemini Pro 1.5 and Streamlit. Okay, today I'm going to create an application. This is the continuation of the a video which I uploaded a couple of days ago where I explained you this in a notebook. And today I'm going to create the application with Streamlit and you will see how to uh, well, interact with the, with the chat box uh, in an application and add uh, some information, send it to Gemini and the non strat uh, and query the, the, model according to the information that uh, you send to, to the model. So let's start. Today I, pre I prepare a, uh, an application and eh? uh, for those that uh, are not familiar with Streamlit, Streetlit is a Python library which allows you to create uh, web apps in Python, pure Python. You don't need to know any other language. It's quite easy to, to use multiple, many, many examples. There is uh, components, uh, uh, complex components uh, to, for example, upload files, create chat conversations, whatever you can imagine. The community has already created something and uh, is ready to use. you, you just plug the component into your script and you can start working with that. It, again, it's for fast prototyping, creating uh, pocs, whatever you want to do. it's very advisable to understand at least how it works and uh, because it's, it's very useful in, in few words. In, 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 for example, if you want to create uh, uh, NDP, where, where you want to show something very quickly to the to the, to the users. You don't need to know uh, JavaScript or TypeScript or, or front end development. You just work in Python. You just create an application which is working as a, as a web application, you can say that. And uh, again, very easy to use, very fast to be implemented. Even you can make a deploy into the uh, Uh, facilities of the StreetLead uh, street This is something that we will cover in another video, not today Today I will show you how to create a multimodal chatbot and this chatbot is uh, uh, being served and working in an streamlit application The chatbot is working under the hood with uh, Gemini Pro serving uh, and connecting to Google Cloud in Vertex AI And, and well, let's let's move on, and I will show you how it works. Okay, again, I create an application. It's a, a, a really a Python script, where the only two requirements that you need is uh, the library Google Cloud a Platform and Streamlit. It's the only two uh, the only two requirements you have. I will put them here, Streamlit. And this one. It's the only two, two um, libraries that you need to run this application, so it's pretty easy. Obviously, obviously, you need to have as well your Google Cloud account ready to go. I also, with the Vertex AI API activated, and in a previous video that uh, I I will uh, have to say uh, post you in the video description I explain how to create a service account because here uh, in in opposition differently that uh, what we have in in the notebook in the notebook if you if you saw the video I uploaded a couple of days ago is i did exactly the same that you are going to see today in this application. I did it in a notebook, this notebook. Essentially, I did uh, in in the notebook uh, working with the Jupyter notebooks, you can do an interactive login. This means that you can use your uh, a user uh, that you have a uh, or an account, that you have in Google. This account has to be registered obviously in Google Cloud and you can do an interactive login to to access the services that you have guaranteed on Google Cloud. Obviously, this is not possible to do in a in a, an application which uh, finally probably is running in a in a server, in a in a virtual machine, in a Docker, in a Kubernetes pod and then There is not possible to do an, an interactive login, la login la like guardo doing here you need to do something different. And this is when it uh, come into play the service account. I explain in a video I will post you later on the the link, the link how to create a service account in Google. Cloud and how to grant access to the uh, necessary service to, to work uh, at least in this uh, project. And uh, the the aim of creating these service accounts is again when you try to access Google Cloud from an application, the best or the better approach is to create a service account. You grant this account uh, access to uh, the services that. Uh, the application need can be vertex AI, can be BigQuery, can be PubSub, can be whatever there is. You provide a role, how is accessing? Usually not administrator with a lower level. Essentially, what the application need to work, don't get more uh, rights to the application. And this is the way how usually you deploy an application into into an environment into production whatever, and interact the application with the user. Usually you don't use the, the same user where, that you use that uh, where when you are doing the modeling, when you are doing tests, because obviously you are going to push a, a container probably with internet exposition, with public exposition, many people is going to interact with that and then you need to have something more flexible and which only allow the application to do what is strictly necessary to do not more and obviously not with admin rights because if you provide more than need or you, you provide admin rights it can be used to access some key information in your system and even hack you hack the the your application and use it for some other non-desirable uh, uh, purpose okay so we we will access the the uh, Google Cloud with a service uh, account eh uh, I already created again I will patch you the link to the to the em um, to the video I posted uh, before how to create it and then you can you will be able to replicate this, uh, later on so we import uh, what exactly need uh, we import this uh, lead, this uh, application say that we use eh uh, uh, before the only need eh uh, only additionally I import this the service account from Google out eh uh, out to eh uh, this is the class which allows you to read the credentials from a json file in this case I load the de service account credentials into a json file you can do it sqlalchemy well p12 cryptographic uh, format it's to do it in my opinion with JSON. That's what I advise you also in the video. you watch it, yeah, you will see no need. This is something at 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 a uh, try right I I I before. And well, let's uh, I create main. In the main, I just load the credentials. festival. from my data environment i i upload the project and region of my google cloud uh, pro, uh, account and using the service account service account service account is service account eh eh with the service from the service account I create a json file which contain all the necessary to to access the service uh, is again the video you will see how it's done and you grant access to the necessary services is a json file you load it with json and you create with service account credentials a credential to access to not only vertex ai It depends uh, which access you, you grant to this uh, service account you will be able to access to vertex ai or whatever you provide uh, you, you grant access again i can be wiki i can be history service i can be pubsub i can be virtual machines whatever so depending what you grant uh, you will be able to access minimally uh, i have i get access let me remember it's no chrome the access I provide, the uh, details, permissions exactly you have. Well, I don't remember where I had this. Oops. Uh, okay, I will I will post you this. Take a look to the this I know wrong, this is that one uh, da, da, I don't remember ah, yes exactly where is that Apple services the role I use is uh, credentials you here, app access, permissions, exact you Vertex AI Service Agent. Agent. This is the, ser, uh, the the role that you need to access, not administrator one, only the de Vertex AI Service Access. Okay. Eh uh, when you initialize the service, eh uh, we load the model, we we declare generative model, we pass the the model we want to use in this case Gemini 1.5 Pro, it's still preview. We create the system instructions, safety settings and generation config. is well pretty much the fall exactly the same i use on the notebook and we start the chat with uh, the model so and then we pass the chat to the, the chat to the main okay now street lead uh, is, uh the, the, the library contains uh, a session state you can interact uh, every time that you start the the Let's stop this is to this because second okay sorry it was block uh, we continue so the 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 application contains a a session state object where you can uh, that you can use to keep uh, all the information that you need while you are interacting with the uh, with uh, the web application uh, the the object allows you to Manage as well multiple users. Here we are going to use only one user, so well, uh, in this case it's going to be easy. Uh, take a look to the documentation if you had the, the problem to manage multiple uh, user conversation which is at the, at the same time what usually happens. But again, this, the, everything is managed uh, using the session state. and you can create uh, variables on the session state some of them are uh, created by the system once, you, once, once you, you run the application server and the other ones you created like in this case in this case I created some placeholders to keep the history, what the user prompt what the model answer, the history which is a tuple uh, uh, prompt answer eh, a, a, variable to initialize the the eh, uh, the flow of documentation to the to the model and also at the at in the application session I uh, create a placeholder where to uh, save the or where to place the model uh, that we are using to interact uh, that we that we are interacting with we are interacting with um, we create also we multiple classes which allow us to uh, to do many things for example in this case upload files this is a multi file uploader this is essentially a component which uh, you will you will see later UPCAT some files for a location and these files are uploaded into the uh, object class and then you can use it, uh, you can read it and pass the information as you will see now to the model just to uh, be part of the problem. We are, we are doing here a multimodal uh, chatbot. which is a placeholder for the uh, information that we will read uh, from that files and we here initialize the uh, another another uh, object in in streamlit this is a chat input this is a session x where you is designed designed to interact with a convers uh, with a model in in, in, in format a uh, chatbot no? and it's especially specially designed for that So by default disable as to uh, in my workflow festival I I a the models the the files I I select the files I I've loaded I send the files with an initial question which I have here in in my constant files and then on the model will send me initially an answer and after that I will initialize a conversation with the, with the, with the model with the Gemini Pro after doing the first extraction for the files I'm going to send it. To send it. Yes, exactly. send it. So here, as I said, I initialize, initialize it equal fast. So once you enter into the loop, the, it will pass through this part of code where I upload the files that uh, you select in the file uploader. I read each one of them, I transform them to base 64 and I convert the base 64 into a part object. Remember that a part object is part of the vertex AI generative model class. And then on with this I append every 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 part, every every file to the list content and I create with the question, this is the instructions here. Together with the, the list of files in format uh, part, the object parts, I create the prone, and this prone is what I send to the chat to Gemini for initial analysis, the initial extraction in this case. So the, I, I call into this to this. Um, eh method and in the method you can see I take the model uh, I sending here you see here I initializing the Gemini Pro instance I I put it on the this ST session state chat and then I I send this object here and then what I'm doing is sending a message to the model with the prompt I'm passing here, and then on the response is just uh, join it in a single um, string. So once we call here, we have the response of the model, and then on we update all the placeholders, uh, the the history of answers, the history of prompts, and the history, the chat history, which is a tuple uh, question response. then also I initialize de de variable initialize it i pass it to true and then on in the second uh, loop after you write a question eh okay, we already had the first answer of the model and then on you want to continue doing more questions to the data that you upload to the model you are still on the 6 session uh, interactive session with the with gemini in that is so we pass here we take the pron, this is what you are going to write down in the chat uh, box. in the chat box, and then when i send again to the model the chat, so this is the object chat, and the pron, the new prompt that you send, i update again the, the uh, variables. and then every time, regardless it is the first time or uh, the, the posterior uh, steps, i write down into the screen. what either what you are uh, uh, asking and what the model responds. Okay, so it's pretty simple. We will see how it works. So in 100 lines of code, you have a multimodal chatbot. Obviously, you can do it uh, more sophisticated, but you will see that would you not uh, to interact with a multimodal model and you can add multiple files you can ask many qüestions, as much as you want and yeah, uh, you will see now uh, <clears throat> to run the, the application you just need to, to execute python uh, uh, m uh, screen uh, uh, the command run and the script that you want to run Uh, in the industry. So in this case is this file main.py. So we run it and this is going to start an application. You will see here now is initializing everything and you will see now in, in some seconds how it looks like. You see here so we had a component which is allowing me to drag and drop. Some files here is now you can browse, you can just drag and drop the files directly to the to the area and then it will be the same, but we are going to browse them. And then on, you can see here, file QA with Gemini Pro, this is here the title. So we pass first of all this, we initialize these variables and we are now here. We are waiting, waiting to this, uh, to this component uh, to be uh, updated to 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 choose some files. Click in browse. So YouTube. Where well, where is that data? I don't remember where I have this. One second. Ah, here, Vertex AI data. Car. I'm going to use two files I used on the previous video. They are from one car I had uh, years ago. So, it, Now what happened here, once I upload the files, I send it to Gemini. So once uh, I, I I open the files, the, this variable contains the reference of that files. So the the process continue and then on, uh, enters here, it load files, in this case is true. My variable initializes equal files, and then what I'm doing is loading the files, creating the part, sending the initial response, sending the initial query to the chat. How the question two with these distractions to extract the information from those files together with the content. So you see here the distraction, this is uh, Please, let me let me show you again. Once is passing the first phase, we enter here the chat answer history at sees, and then we just write as message the the prompt the o sea, as message user message the the prompt that we said initially that in this case is the instructions, and then we write as assistant, a chat message type assistant, what the model responds. We test. That is what we had in user prompt history and user chat history. Ch take a look to this code which essentially what we are doing is that no? we take the uh, we, ch we add to chat answer history the response to the user prompt history the question to which is what we send to the model for analysis and the chat history we add question to our response. Then we go here and we print it. And it's exactly what we did here. We send these two documents, extract the information from the documents, blah, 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 Let me show you what contains the documents. This is these two documents. This, uh, again, this far from a car I had in, uh, years ago, when my time in, in Switzerland in 2014, so long ago and yeah, there are uh, an invoice and also some documents from, I don't remember what I had to do with this. It's probably it was a revision of the car I did in a garage there in, in Zurich. So I, I asked the model, start the document, key facts, start the date of the document, don't show names or surname refers as subject, Mr. X or Mrs. X. This stock postal address and the language is nothing respond in English together with the document language. So document language German, correct. Document will be summarized in English, document is invoice and re vehicle registration Day 26 May blah blah de adres qui faz igual an invoice o 380 payment day eh de car Mr X uh, owns an Audi, bla, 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 eh, first Regist, uh, registration of the vehicle, correct, next is patient 2015, and bla, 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 Now we are going to add some more information. I prepare something, just follow what we did, which information issue these documents, for example. Let's ask to the model. And now, you see here is asking again um, okay you write here again the wish information and the documents were issued by two different organizations within the swiss canton of zurich correct invoice see her highest direction canton zurich strassen ferkets the security directorate of the canton of zurich road traffic office correct vehicle registration strassen ferkets and the canton zurich Traffic office of the Canton Zurich. Correct, both of them correct. Now let's make a last question. What is the registration number of the vehicle? And then you can see here how easy it is to interact and extract information from some documents. Again, we are interacting again with the. With the model and the document, let's check where I have it. Yeah, you have it here, so correct as well. You see, it's uh, as you see, it's quite easy uh, to interact with a model. You can have uh, under the hood uh, GPT 4, uh, Anthropic Cloud 3, in this case, we're using Gemini Pro. with vertex AI so whatever you had is quite easy to deploy prototypes took me at well, maximum two hours in prepare everything eh and then I, I'm not an expert in streamlit it's just a uh, something I use from time to time is uh, uh not very, really fluent on that but you can see that it's quite easy to prepare a prototype to make a demo we can deploy to the to extremely premises I, I need to test this I, I never do it I just work in local but you can see that is well very professional in any case you can make a demo and prepare if you want to pass to something more professional You have here a very good baseline of how even the workflow you can implement extremely complicated workflows, all everything based in Python, and as you see, quite easy to do and works pretty well. Okay, that's all. I will post all this information to the uh, to the YouTube channel uh, into the. And also, the the code uh, I will upload it to the repository as usual and put you a link as well in the description of the video. And that's all. I hope you like it. Uh, you like it, hit me a like, share with your friends or colleagues if you think it's uh, also interesting for them, and subscribe to the channel Did uh, you didn't before and promote the channel, please, uh, <laughs> that I can get some. some more users uh, eh, looking at is, at this content. Thank you very much. See you soon.